Simidi ya Rabana, ya Nere ya Mwinyi Daho. Simidi ya Rabana, yanirwalia, nilo furahi, nitsodjo tseshelwa. Tunda tamu nalitamani, linadjela nkodeni, ngamlilambo na ulitsondza, kalitsuhisa tamu. Ndzo univaze dhahabu na alimasi. Aste, aste, univaze sahare, tadji unikaze, unisise bangweni, wanitsesheya, hanyo wazifunge, wazibaze. Simidi ya Jalali ya Nere ya Mwinyi Daho, timizie miadi yahangu naye, ye bale ongodjo badje wa wakauni. Shuhuli. Ewa, salamu alaikum. Alaikum salam. Makiswali ya kauribe hapvanu, be ndugu hangu. Hau mwana bweni ya mdjibia. Naam. Ne mwana bweni uwo wa shimde. Mashallah. Wahe mumde. Mashallah. Wanikane miadi leo ngarandzo ritimizi ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wadjalia rishilia ne mahari, ne mahari ngadjo itekeleza pvanu pvaha. Kumtsana nino, leo wandru wadodja watabaruku. Inshallah. Na be wapvo mahari kiasi shahe? 800 euros. 800 euros, d'accord. Mazahidi masusu. Mazahidi masusu ndo hii na kalimu. Zista ukamba wa mazatsa wa kitsi. Ndi mbaba bi. Ndi mbaba. Inshallah. Mwanamshe upara na? Upara na Jima. Na Jima. Awo mazatsu ni. Shamu. حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر ربي، أستغفر ربي، ثم أتوب إليه. رب تب علينا، تب علينا، يا رب تب علينا يا تواب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله قد أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه العذاب الأليم، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. Najim Omar. Suhusiya wawe ne nafsi yangu rumrie Mwezi Mungu. Suhulo za hazo za Mwezi Mungu azamurisha mgile na mtrumshe ha wema. Na nahika mwono, amba tsaha mlawane, mlawane ha wema. Hayizo tsihulodza na Najma. Najma. Tsihulodza na Najma Bakari, ha mahari 800 euros, wapvo sundji. Tsikubali. Tsikubali. Tsiridhi. Tsimlola Najma Bakar. Ha mahari. mahari 800 euros. Tsipvulodza na Najma Bakari ha mahari 800 euros. Jawab. Tsikubali. Tsiridhi. Tsimlola Najma Bakari ha mahari 800 euros. Tsihulodza, tsihutsanganisa na Najma Bakari ha mahari 800 euros. Jawab. Tsikubali. Tsiridhi. Tsimlola Najma Bakari ha mahari 800 euros. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إياك نستعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Mwenyezi Mungu nadjaanlie ndo linike ndo ya kheri, na baraka, na mkiliano, na wema. Mwenyezi Mungu nadjaanlie faida za ndo lishike iswani zombili. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wale wamnetsingiza unahamnaniza bwana harusi marongozi mararu, na wasi rahudhuria pvani, riyapare mana na faida. Urongozi wa handra kamwe, ndo wahusiana ne mahari, imahari, bwana harusi watsu wapvendza umbe mfushe mahari, wala kapvatsi fundi, wala shekhi, wala sharifu, wala sine Saidina Alkadhi, la rumwamba ifo, umbe mtrumshe mahari, be mwala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde amurisha kula mtru baba Islamu, kula mtru baba Islamu, wakati si kwamba asifungia mtrumshe Islamu, ambe mahari. Hau urongozi wa Mwenyezi Mungu aramurisha, arumwamba she baanda, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Nambe wandru washe zi mahari zawo ha umo wa rahara. Vavo ni mkataba wa Mwenyezi Mungu na mtru baba. Vavo wakati mtru atekeleza iyo wantru wafikana, vavo mkataba mtru na Mwenyezi Mungu vavo urende uyisaba. Tongea pvili tsurongoa pvala wantru nangiliane ha wema, na nahika wantru watsaha walawane, walawane. Tsarongoa wantru walawane, be nahika wantru watsaha walawane. Waiwai, nde waiwai Mwenyezi Mungu ndarambia, baanda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فإمساك, ngiliani, بمعروف, ha wema, e wasi warumwa wahe, wasi karitsudjuwa zo warentsi harimwa ghaibu, be sikumeni kamwe ngwapvendza amba zinu razifanya Mwenyezi Mungu aristakabali amba zini nde zo semizi kamwe amba ike kamwe nde dahari, be, aja ngwamba nahika mafara ngutsa kutongo buze zangila, au nahika tasrihu ngondo tsaha wa, bansuani بإحسان nike ha wema. Vavo yani shitwa kutsaha rambia harimwa aya iyo tini. Mana djeliti iyo tini isomo wavo, wa wantru watsoyelewa, wantru kamba wasi karitsoyelewa. Vavo wami uyirumia kamwe ha iluha yatru, ile pare wasi rirendeni, ridjuwe. Vavo mana ya vavo itini, trongo arinahanidze harimwa zikalima zozo mbili. Maruf, ihsan, yani maruf wema, ihsan wema. Vavo yani ndo wasunana nde wema daima na kubatana maharimwa indrolo. Kula itsoka ube mwanadamu nafikiri nde wema ile, mana iyo nde itsoshinda uyirengeledze ya maesha ya wantru waili waenshi. Trongo ya raru, sijua amba bwe Najima, Najim, Najma, mashallah, mana madzina yanyu, inshallah, yarende. Yazungamana. Bwe Najima rahunitsanganisa naye, basa bani. Jua mantsi hudjivia harimwa ze Mwezi Mungu akala radhi ufanye. Na waye ajua mantsi hudjivia harimwa ze Mwezi Mungu akala radhi afanye. Harimwa luha yangine wasurongoa amba ndrolo mwafikiano. Mana ikamba amba ndrolo mwafikiano, mana umwafiki uyo nde yendesa uyi duniani wa mafi hana motsano mwendeni. Au na motsano hambie bwana harusi, wa mdjana wasi rulwani. Mana kapvwasi hindru ye, kapvwasi trongo ikamba iyo isifanyishidziha, ila badika nde wantru ka wakati wakubaliana. Ta wantru wendere maunkondo. Ta wantru wendo fanya trongo itsuko yontsi. Ushashi nde wasi kandra rilo pvani, djeli kara kafikiana karatsoshinda rapara pvanu. Ra wantru wane ta watsanu pvani, be ha mwafiko, ushindi urendeni. Ustanganisa pvanu. Basi, vavo nakotsana hanidze amba i importance au i muhimu ya trini, ya umwafiko, amba mwafiko uwo ntrongo très important harimwa wantru waili uheya udju vavo. Vavo Mwenyezi Mungu atsumbani bahati ndjema, na maesha mema, na wana wa kheri, insha Allah, watsomfeyi, wafeyi na zifamiyi zanyu na umati wa Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zo nde zangu nyasi ya daiman wa abadan, nizinahani zao, Na insha Allah, namfikiri fete harumwa mkabala wa wema. Insha Allah, na mwafiki. Haya, Ibrahim. Ana, wewe, no, no, nike, nisani hapo. Naam. Sahani. Sahani, eda hu. Leo mtasa kwa shingazi cha mtu kashinzia hapo. Sa. Mazaidi, wasikia mazaidi wa zunongo. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Bwana Nadjimu arende, arahara ha Mungu na ha mtrumshe. Vavo, ndrongo mbaliye. Shia, shia, shia. Sawa, mdjomba wawe. Ona, utojua. Vavo, sikia mbele hoho, ndudunge, enda takabadishe zi ntrini zahahe. Mana ini, itaomba. Rabu zivale, somahani. Somahani. Wao tsi wo, wawe de bakoko de baba de ndrongo pia. Vavo nisihu takabadisha vanu. Uibaliye, mbaliye na ntru nami nihudunge, uziwasilishe. Iyo mana iyo yahahe. Haya. Haya, bismillah. Bismillah. Mungu nakupandishe. Haya, ngoja. Mama. Mashallah, nsona na uzistawiza. Ha? Ayi. Mashallah. Haya, bwana Nadjima. Mahari yaho tsi ya ndrwani ya Mwezi Mungu ahuva iyo yini kadri yaho bole Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahunika. Na uyo mishimia, mashallah, uyintini. Vavo zabaki vavo. Madhara msa huzurongowa vavo, na mwafikane fete na mme waho. Mana mwafikano, uwo ndo urengelezao kula ntrongo. Be wantru kawasiafikana, kawasi ntrongo ikirio. Vavo zadunga vavo, bwana harusi. She, ha? Uketsi uri, haya. Tsoregea uketsi, aba. Ambe mnike mhono wa kume, mhono wa kume na mhono wa kume, he. حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك في أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شر شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dhwamana zaho tsi zo mwenye, zabaki vavo, utsudjuwa umbusu mshe waho vavo, ufanye zaho. Eti tsudjuwa mba. Ari mtse bizu. Kamera. Kamera ngwao pvanu, ngwao pvanu. Karidjaona, karidjaona. Ashe, zambe ndrabo Nadjibu. Karidjaona. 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 Wakaza isaraha. Wewe para mtu akimwambia mtu, mwambia mtu mambo ni. Au bo mwanamshe kana ulisha gardien, ngawe ko deuxième za uragonda kana ulisha gardien. Wabo mshe, mshe kauka ukezo ambia mwenze. Wabo, kapwara. Yo nyama. Ndo nyama he nkange. Nyama he ntibe. Elewa? Ewa. Ntibe yahe nyama ni nkange ni nyama mbe. Voilà. Ewa. Apvo ngapvo iyo ila saya ipva ngapvo iyo, apvo ngari ra filmer ya saya ilo hula. Ewa. Ewa. Inshallah. Ewa, so stawa kama. Ewa. Vande shefu ale vane asupervise shitongozo. Shefu Mbolele la keti la kwa telefoni. Après nde adunga waye. Wa même pas si tu vane. Ça veut dire wende shefu wangu. Ça veut dire kaishiya shingo zote zaho. Zote zangu yo problème yana. Nekesha shingo. Nekesha shingo, nekakapara shingo. Yo problème ya ina shefu. Wami hazi yangu nde ini kamu tu vane. Nde hazi ndziro ini tu vane. Ewa. La. Ah, oui, pour Assume. Oui, oui, Assume, Assume Prod. Ewa, inde nkange sepi. Wamba Hadji Mada Abdu nkange ho Nyambeni. Wo nde nkange ho Nyambeni. Ngaronao. Wala hambwa nde Masansus lwalo unu hadjwa ina putu. Masansus Kaswaki. Hadjwa ina putu. Madjwa ina putu. Ngaronao. Nde Masansus lwalo unu hadjwa ina putu. Mararwe nero. Ngaronao sanga sina nyungu nne za ntibe. Za nkange. Nkange wa Said Bakari Ntibe Mwinyi. Ewa. Ehe. Wana wontsi pia kamngwapve. Kamngwapve. Mwana silamu. Na ndjo harumwa baraka, rile rinwe. Insha Allah. Ewe nde ufanye ndrini wewe? No mvunge. Ewa. Maswala mapwayi, ngapvo tsorifanye achari. Ewa, ndio safi uchashi. Ewa. Haya, wahe liste tsawa, wafanya liste. Cameraman tu, wanyu wahe liste. Masonia. Masonia. Ewa. Masonia. Ndjo ridjaliya hasontsi ka Mngu apvendze. Riumiliwa, rifanyiwa, rililiwa, nontsi zililo za matsozi, sha rililwa ishahula, rifanye hanyi ndrongo za labi, inshallah taala. Ene. Wana wa Suhali Mondolani, wakena baraka na bahati, na wana wema, na mali, insha Allah, na mzero. Haya. Insha Allah. Wana mkazole pila. Haya, nari. Ehe. Waye mfunge. 040. Nde dhwamana ho mvunge. Namu. Sami, Sami. Yana na moro, mara rene, ya boko si dwai, mara, yana na, mara rene, ya dwai na, mara rene, yana na moro, dwai na, yana na moro, dwai na. Namu. Ewa. Zamba sila kama mbaza wanadamu. Zamba kama mbadi zana ile wazo. Aje. Wende hata ini mba msiku mwa wetu wa wacha. Ribe, ribe. Kazimeleana ya madji. Apvasa ya apvasa ndo yafinikiyao. Ewa. Oh. Ehe. Mabedja ngwali préparé o. Ehe. Ah, ngaridjo ka harumwa direct, harumwa ukumbi. Ewa. Apvo ngotsoona ze habari zinu kwa simu. Ndela za mwendo. Ehe. Hakika. Ah, la katsutilwa leo. Ah, karitsutilwa. 19, 22, 32, 000, 43. 32, 43. Zirongowe. Ndawe upvinduwao. Amba ze habari zahe le pilau. Ehe. Ngaronao. Ka Mungu apvendze. Insha Allah. Keli niwonao ama ngalidjo djiva. Eshele bari hata lilo ngisho dene. Namu. Hakika. Bo mdzadze ngwambe ze habari. De ndini shopi hawa yapvo. Ewa. Ehe. Siku ya uvura siga. Wami ne kukwana djima. Lazimu leo nivure siga. Hakika. Nidjibiwe roho hangu. Sha bidi uvure harumwa le djaliko. Na djuhu. Djau. Sha ledjo siku dja tombuwani. Naronendro. Naronendro. Karina uona mbi. Insha Allahu. Okay. Ngomwena vyoko zinde zidja mazana djima. Wanu mabedja. Ewa. Wanu mabedja, ndo wapisha wana djima. Basi djo walo haure sarmento. Tena. Mpaka wambiwa. Darenge udje. Wandru wafanya quelques minutes aho waitowa watamu, il est plus là. Ewa, ndo pvahe mashuhuli mshe na djima. Asa ndjo djizoni. Simfereshe. Ngudjo doromba fête. Ngudjo tsaza ndrondrondro. Wambo djau. Aibo, ngudjo tsaza ndrondrondro, mshe na djima. Mana pvala ndo bwanda mna hindru, sha kada kado bwanda hakuma, ndo mwona. Sha pvanu lelo, ngudjo kutaka ibuwa. Ewa. Shifola wa ndro ina suya leo. Ah, tia. Shidja. Kweli wadja. Ulaka Farantsa na avion. Karidja shinda ra supporter baridi. Ewa. Amba. Tawa. Ah, tsi tawa. Wewe ngotsandje, bana ndese utu hata kaka jina zino. Sada, urongole shughuli ya. Na? Saddam, shele sa niso filmé, wala maniso rongole. Parce que raha le djike tsila rongola. Saddam, Abdou, kama hende mwairenge vitsuma redjeyi pvanu djara djo zima. Wala misran hama ngurole gari. Aba na shangili te mtsaunduka na ngize nzatu ya baki. Aliwa mtsungo djisika kuno na hivi. Akana urote ya. Nandini, kwa wanda kwa nzira ula. Ah, d'accord. Be pvapvo nde ma fourchette. Ze sahani tsende tsirenge hangu, be wami tsisina ma fourchette hangu. Tsirenge juste nde sahani. Ulodze mwana wawo harusi ndjema. Oye, lolo, ayi, lolo. Oyaye, djuma usilale. Ulodze mwana wawo harusi ndjema. Fayadi. Fayadi. Zia, zia, toi. Mwanyi mwafunga wansa. Wali mkitwambe sa msireti ya nyuma. Na wao ka. Mwana sinde uwo. Omwe wasini manu, wana zutsu wanu. Wala limbala no mo hula tali. Wana rava sebe wa mvuono. Tsovira moja moja, saburi tsovira. Tsovira djedje na ndziya tsotso. Tsovira moja moja, saburi tsovira. Tsovira djedje na ndziya tsotso. Tsovira moja moja, saburi tsovira. Bwana harusi Ngaridjo kantsi kwezi. Mtukufu kwezi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karitsi wadjeni, ngaridjuwao ze ndrongoo kodo zaritsanganya pvanu. Ridja pvanu, ridje ritukuze ndola ya wanaziwana wayili wandzanao. Wanaziwana pvokao Mungu hapiha ndro hapvahuwa ndro, hauka ndela riko hamba shingazidja uka zinu ntsuzi zipishiwao na nkuni za mtsuzi. Hauka wanaziwana wanu, wanu waroha mdji mdzima. Apvo nge kibambao, sudjo hamba ka linu gamba la kuha mndru dju. Apvo nge iyo baraka. Nano karione baraka iyo. Ekiasi pvokao ritsohundra madjira hanoa, sha leo tsa iyo Mungu hapvwaza ima. Idja irene, ritawaze, riyele, rinwe. Apvo nge ngamdjuwao uka wanu wana wendza baraka. Eka mtsoishiya zisimu zitukufu zahao, ngamtsukodjo djuwa. Hauka ye bwana harusi udjulihana she isimu sha Nadjimu. Ngasi Nadjimu pvo hari yapvo. Na hayi Nadjimu ngamdjo kedja paro ka hambwa ndi yeso kadju. Ridje rikaze tsena ne binti harusi. Wekao ndo radja dje ritsanganye ze damu zinu upara Nadjma Bakar. Raha tsena ngena djimu. Yo nde mana hambiyanu uka zinu ndrongoo pvoko Mungu hazandza, hazitukuza. No tsi nda pvanu bahi sha tsa iyo, she isiwa sha Maore sho kamili, ratsuka hundra madjira hanoa, tsanu Mungu harikuliyayo. Eka ngasina mna retard ngaridjo samihana kwezi. Ba yo nde azaima pvo raka utsaha ri riele. Ridjo djuwa huna ze ndrongoo ziraha. Apvo nge kwezi. Shangu djitukufu kwezi. Wanu wana wadjuwao za marengwe. Apvo nge, baanda ra umbiza pvo tasi ha mahari ya 800 euros, ridja ritimizi ne zadunga pvo dju yapvo. Apvo nge, bwana harusi ngutekelezo masurufu ya 200 euros kwezi. Ridje ritsanganye pvo dju yapvo tsena, ritekeleze zigelegele sha randja zishiya ndrondrondro. Allahu Akbar, zishiya. Ngasina 100 euros tsa zinu kwezi zahe zigelegele. Ripishwa takarima tsa inu, ngaridjuwa pvo Mungu ahipvendza uka ridja ridjuse zano, suhandza mna sabuni rende razihose. Bahe sabuni tsa inu kwezi. Pvo Mungu ahipvendza, ngaridjuwa uka shuhuli yashangiriwa no wababa ho wana wanu. Pvoka ngamdjo vumbuwa shemedji watru. Oui, monsieur Mago. Oui, monsieur Gardo. Eza esa Bakari ntike mle. Apvo ngamdjo nisamihi. Shari shangiriwa no wandru wontsi piya na wori mdjuwao monsieur Antonio. Woyi mbaba, woyi mbaye, woyi mlezi. Ye mbaye sha ye jeune hanu wandru wavumbula pvo ntsi piya mwesheleo. Apvo nge, baada kaona adabu ndjema, baada kaodjuwa Mungu, kwadjadjo diwaza suku dja lelo, hweshelo misihiri. Apvo nge watolwa pvanu kutsa inu, ikao ndo wa msihiri wa Ngazidja, kwezi. Pvo Mungu ahipvendza, kadjadjo paro wababa wadje pvanu raha idjaka hadiwaza. Ilazimu yatekeleze za mila. Ngasina pvanu kutsa inu yaho baba he Ngazidja kwezi. Apvo mtsu izingara pvanu, hata ridjoka udonana. Ridungu yapvo kwezi ngasina pvandru pvutse ya huwana mdji. Shuhuli he dhwamana iyo. Apvo nge hata mpaka ndapvo, karina uka wale kwezi, ngaridjwamba ruhusa, falyatafaddal mashkura. Ruhusa kwezi, magongo. Akaya, omuhono mume no msheni, apvo hundanganya. Sha, mimi karuwawa. Simrengeni. Sirengene, ezi ndrongo mwazibaliya. Apvo nge, tsimbeshelani marahaba mendji, Mngu ndo djo mtukuzani, sha tsi ndami. Tsimbeshe marahaba mendji. Nyi mwanitukuza, usiku wa leo unu, wakazi wamdjuwa uka dazila wahamba, mndru mbambao, emvua iko udja. Iyo baraka ndjema. Apvo nge, tsimbeshe marahaba, tsikana pvamani izo, marahaba mendji. Haroha hende haele, haroho mondze swafi. Nge hayo djari mo mwangu harudi hadjikaribisa. Haka mutru nakana imulu daye waye, yaani ndasi hawasi. Apvo nge, pvwari yapvo, le fumu lirudi liniredjeyi. Yauka. Pvanu mndru yeparwa, mndru tsohundra nafasi hadja. No tsanyi, mrantsi ye malaho matukufu yahanyu. Malgré yaho wakati luliyo, sha tsa inu mndru mlatsono wakati wahanyu dja pvanu, apvo nge izo ndrongo pvoko neema nkuu. Pvanu ngapvwila ya ukaya, eka ngamodaho no hangu, mi utamanesha hangu nandzao, tsidjo kantsi tsili. No ridja hunu ngiyo hama rihutamaniya sha nde shahatru, karitsudjuwa ka eshinu shika ulingana ne shaho, apvo nge ndo pvahanu pvoko, rikandza rishukuriye. Marahaba male yatsona mpaka. Irudi rambe uka hena kosa pvoko ndo mwaliona pvanu, nyi wandru pvoko nyi udjuwa urisamihi. Kapvatsi kosa. Eka Mngu apvendze. Apvo nge hata mpaka nda pvanu, bwana harusi, ngurambiyo uka henu udjo djaaliwa, ye Ahli Sunna wal Jamaa sha, katsuziya ngaridjo djo ndara la ule bwana harusi. Bibi harusi. Kawa mesendo, arengezi wange fukoni pvahanu pvanu, eramoni, hata mpaka ndapvo kwezi, marahaba mendji, marahaba, marahaba yatsona mpaka. Ndjema za mwana eka Mngu apvendze, apvo wazee watru nge washindi wapika fatiha, ze ndrongo zinu zidjuwa urendelea, sontsi piya, iyo tsi yaho, ye harusi basha yahatru sontsi. Wapika fatiha apvo kwezi. الفاتحة. ولا مسافرا إلا رددته. آمين. ولا جاهلا إلا علمته. آمين. ولا طفلا إلا ربيته. آمين. Mungu djadjaaliya ye ndola yinu ikane mzazi ndje eka Mngu apvendze. Amin. Wadjaaliye riwaswili malahoni hatru watsina tamba tabu eka Mngu apvendze, إن شاء الله. فضلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام الحمد لله رب العالمين. Bwana harusi kantsi. Kantsi. Heshima yahe kavu kaiona. Bwana harusi mbwana, Japhet Thierry mtsana. Heshima yahe kavu kaiona. Bwana harusi mbwana, Ashukufani mtsana. Heshima yahe kavu kaiona. Bwana harusi Namwangalie. Mkatie mhono. Ntrega. Baba hini kakala Ntrega. Mshetaka Ntrege. Mshetaka Ntrege. Shonga shini katsakosaha. Shonga shini katsakosaha. Baba hini kakala Ntrega. Mshetaka Ntrege. Shonga shini katsakosaha. Mshetaka Ntrege. Baba hini kakala Ntrega. Asante. In the mix. DJ Hassan in the mix. DJ Hassan in the mix. Hey! Thank you. Thank you. kapvina msharusi. Okay. Baila, baila. This is rumba en vivo.